Lolhinna Pakai a kon ahi. Pachatna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na gol le na paicheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u ding. Apat a jong tihin insung a ding. Apat a jong tihin khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3na a, na bolna toh chan chu Pakai a pedoh jing un, chutile na thilgon a boncha lolhing ding ahi ti na kisun e. Insung mite na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na gol le na paicheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u ding. Apat a jong tihin insung a ding. Apat a jong tihin khosung a ding. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachatna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na gol le na paicheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u ding. Apat a jong tihin insung a ding. Apat a jong tihin khosung a ding. Apat a jong tihin insung a ding. Program lolhin theina dinga, program a jao kimcheh dinga, avel vel a tepna hung kibol in ahi. Fel pen pen i um i ti le, tulai i fel jou pouvin. Felna lou ipi ham khat i neh u ngai tan na. A fel pen, Tuile area ding a fel pen pen i um in tulai i fel jou ta pouvin. Ipi ham BYC function ahilou le khosung a. Hello, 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 hello. Hello. Tuhin guest te hung tan, mipi ho jousen guest te jana uvin ibon chakei uvin ana ding ute. Mipi ho na dong tau tele. Kipa umin. Tuni program a, program ngailou kalsong guest ho ahin, chukit teng le mipi ho jouse, organizing committee thakhel in na chung uva kipa thu le kajana u kahin phongdoh masa uvin ahi. Tuni i kimanchah ding dan u program khatvei hin simdoh inge kate. The 11th Vungboi Youth Club Function cum Tuilai Area Chavang League Champion Cup Felicitation. Duration 28 to 30 kitin. Tuni hi anipi ni 30 chu ahitan. Day program, date 30 January 2020, time 10:30 AM akitin hijongle themkhat hung gei sangin i kihet them diu hintin. Chief Guest, Pu T Paokhanlian, Chairman ADC Churachandpur. Functional President, Pu Thongpu Haokip, Chief of Phaihel. Guest of Honor, Pu Paolal Haokip, Vice Chairman ADC Churachandpur. Hicheng chu i guest diu ahin. Amasapen a dingin, i program u Pathen khut a vopsahna eineipeh ding uvin, Pa Ninglinpao ama aphat mun lo dingin kahin kouve. Pathen koma kipa thu seina na tao ute. Lungsetna le ngailutna adimset hingjing ka Pathen, Hepa, na lungsetna neichan uva, leiset boina hahsatna toh neichom khen uva tunia function program ani thum channa ahi, kipa le thanom tah a mang thei dinga nikho pha phat pha neipeh jal uvin kakipah uvin nakoma kipa thu seina theng kathangvah in ahi. Hepa, hiche phat kaman sungse uva nangma hung kichoisang a, kaphat u le keima ho jouse phatthei eiboh uva, kitup tah a mang thei ding le kitup tah a lunglhaisel a hi phat chai thei dingin kaphat u le keima ho jouse nakhut a kivopsah a, nakithopi, napanpi, nangaichat thei a sailha Nazareth Jesu mina kaboncha diuva nahenga katao ahi. Tuhin program abana nalut utin, welcome speech phat ilah peh ding uvin, Pa Thangmang, President BYC phat kahin pe e. Kipa umin, tuni nikho a 11 vei channa Vungbu Youth Club Function cum Tuilai Area Chavang League Champion Cup Felicitation kiti ahin. Tuni hin igel a hile, phat sotpi hi function na kimang ta hih jongle, tuni a 11 vei channa function mang thei dinga, tuni nikho a hiche mel kilom tah phat pha eipeu i Pa u Pathen thangvah in um hen lang. Abana kum thum dan a hi Youth Club function na kimang jui ahin, ahinla 97 kum a kipat a hi, vaipoh dan jong jat chom chom, ahilou le boina jat chom chom ana kinei tah jeh in, ana kimang thei tapon, phat ichan ham khat chu ana kimang in. Hijongle, ana kiman thei lou sung chu man thei louvin, boina jat chom chom inei uvin imang thei tapouvin, tukum, kum 2020 kum in, kipa umtah in, Vungbu Youth Club ten akham kham in tohgon ahung kinei in, function ahung kimang doh in ahile, hiche hi eiho hatna hilou jeh in, Pathen hatna ahi jeh chun Pathen koma kipa thu isei kit uvin ahi. Chule, tuni Vungbu Youth Club function eilolhinsah tu Pu Chief Guest ahin, chule Functional President ahin, chule Pu Guest of Honor ahin, Pu Hethong ahin, Pu Paolal ahin, Pu Paokhanlen ahin. Amahon jong hilai amun tah le aphat tah a eihung lhatpeh uva, a program imang thei jeh uvin amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. Chule kasei nom khat chu, 67 a kipat a Youth Club ana kiphutdoh ahin, tuni chan a minu mipa, chule Youth Club nungah gollhang, ahilou le chapang hihen lang hijongle, tuni hin aumlou tampi khat jong akium tan, mipi ho hin hiche themkhat sunna nanei ute ti hi kaseidoh nom ahin, second ni thum tabang hi sunna nanei utin, mipi bon uvin ding utin, keiman asunna chu hin bol ing katin, mipi ding ute le. imit u sing cheu ten, hiche mai hi ta kan bol phat le, i ha diu ahi. Imit sing u te. Ha ta le. Chu, tunin kipa umin, hitabang program hi hahsa tah a na kigong hijongle, pentui maimai a na gon u, lunggel khat le ni kigong khom a Youth Club te committee member hon lhinglel tah a ahin gon ho hi subulhing thei dinga mipi ho na hung khom jeh uvin jong kipa thu kasei in, chule achom beh a kipa thu kasei nomna khat chu, tuchung chief guest ho thilpeh ding hi jat chom chom akigong in, hiche jat chom chom kigonna lah a hin kin le gong a eibolpeh u Pa Haoneo jong hi hung ding o. Ama hi ahin, ama hin chief guest te a dinga mistri jat chom beh khat ana hina chunga, ni thum sunga hi chief guest te a ding thil kino deu tah a ga kinona a, in sim bulhit pi jiuvin achunga kipa thu isei uvin e. Tuni hin tampi jong kasei nom in hijongle, ajou lang jongle hin sei nang katin, welcome speech a kasei thei ji chu hichan hita hen lang, kei phat chu hichan ta ho, kakipah e. Program ban ana chiu hitin, tuhin introduction and presentation hi Gothang Khuhu min eihin neipeh diu ahin, ama phat mun lo ding kahin kou ve. Chule chubana eina kiginpeh ding uvin, Upa Haopu vangthumpehna nei ding ahin, aman jong eina kiginpeh u le phante. Hello. Kipa umin, amasan hitobang phat pha eipea i Pau Pathen chu thangvahna sangpen ipeuvin. Chule guest ahin, guest ho jouse, chief guest pa hung thei thei jongle, functionary ahin, guest of honour ahin, Pathen in damsel cha ahin puilhung jal in Pathen jong, Pathen chunga thangvahna ipeuvin, chukit tengle amaho chunga jong ikipanau sangtah in iphong uvin ahi. Jou chun Youth Club President pan ahin phong tan. Youth Club hi 1967 a ana kiphutdoh ahitan, VYC hi. Ahile, dan dungjui tah hi, VYC Constitution dungjui a hi, atam hi kum thum ahin. Kum thum jouse le hin, kum kichai kum le hin Youth Club function ana um ahin. Hiti hin keiho loi khohet masangin phat ichan chaltou jingin. Hijongle 1996 ham, 96 hile kilom in kahet khel loule. Chua chun function thupi tah khat ana kimangin. Chujou chun 96 akichai ahile 97 ahung kipai in, 97 ahung hile gal le tol ahung um tan. Chua pat in khosung vengsung jong vaihom ahilou ahile imalam jouse dei bangin mi jong akilhing tapon. Kisuh tah in jong chalha thei tapon. Hiti chun phat ahung chal in khatvei chu 97 to 2020 kikah hin kum khat chu VYC function ana kimang kit in, chujou a chu tua hung kimang pan hin, iga gel ahile, ikho iveng u hi lungset umtah ahin, phat che dan ivet ahile, hijeng jong hin Pathen eimapui uvin, lamkai, gamsunga lamkai hihen lang, insunga lamkai jongle, amaho ponthona jal le gelkhohna jal a, khosung vengsung jong hi masang tobang hitalou a, imalam jouse hi dei bang hijongle, lampi khat umdan a hung ahina toh kilhon a, hi tu chunga function in man thei u ahin, hichea hi pan le ho jouse, amin kisei hijongle chun, ihet cheh uvin, amaho chunga jong kipah thu iphong uvin. Chan chu iphot in tin, ipi jongle tuin, keiman katoh ding tol chu in kitoh phot in katin. Tuin Functional President Pu Thongpu Haokip eihung dindoh pi hen lang, chukit tengle nunga hon badge hin beh pi in tin, chule presentation gift jong hi President pan eihung pedoh pai pai le kipa um inte. Ito pe le kipa um inte. Ama hina hi ihet diu hin, ihet ban uva hi, kei het lou, nangho, kei het nahon het lou tamtah um ding ahin. Kiti hen lang le chun ama jal a hi Tuilei area hi, hichan ham khat a hi, hamphatna, vangphatna ichan u hin. Aman eibolpeh jong ti ding hi dih pon, hijongle hin gamsunga Kuki nampi a dinga hi lamkai khat um jal a hi Pathen in igam u aumpi ahi ti chu helou tamtah i um diu tunia kahin phongdoh ahin. Chukit tengle ama personal quality chu ivet a ahile mi pachat um ahin. KNO sunga hi Home Secretary ahin, hijongle in anatoh dan ve leu hen, ama natoh banga tong eiho khoa i um nailou diu ahi. Kei tobang khat KNO Secretary, Home Secretary hileng, kama um um jing ding, anop nop lang kadel ding, atui tui kaneh ding ahin. Ama vang chu tobang ahipon. Eiman inam ingailut ahile, thilpha bol ding, natoh ding, gamsung khantouna sem ding, ti hi ama thucheh ahin, kitah tah hinkho man ding, ti hi ama thucheh ahin, hijeh chun tunia hung khom khosung mite hon, ama tobanga hinkho iman got diu ahi, ti chu iga seidoh thei u hikit hen lang. Chukit le aban chalha kit utin, tun guest of honour, Pu Paulal, MDC Henglep, ama hi hung dindoh piu hen lang, thilpeh thei thei chu hin pedoh leu chun kipah um inte. Eiho ivang u pha in, igamsung uva lamkai a inei ho hi, Pathen ging, mi kineosah, mi kitah ngen chang ahin. Eiho vang chu ikitah lou mai thei u hin. Hijongle lamkai a inei ho hi, mi kitah ngen chang ahiuve. Pu Paulal, ama jong hi, MDC ahi masanga hi akhosung uva hi houbung secretary a jong tami jat ham khat ana pu a. Chukit tengle iti ham khat a patsa hi politics ana bol a hi kum tam thum tobang hi lolhing jou lou, ahivanga hi lungneo lou a pang jing khat. Chule gam le go ngailu, Pathen ngailu, Pathen ginga mi kineosah tah khat ahin. Ama tobanga hi, ama quality hi na themkhat beh inei uva hijongle chun, ikhosung itu sanga khangtou jo ding ahin, hichun amaho quality copy thei dingin, eiho jouse jong pan ilah ding ahi, ti pa chu iga seidoh nom u hikit hen lang. Adang hi iga sei dingin, ihet cheh diu hin, tu dinmuna VA lang tilei, haosa Pu Bungkam, Chief of Bungbu khat dei hung dindoh pi le kipah um inte. A in neipi jong hung dingdoh le kipah um inte. Chule Pu Henmang, social worker. Pu Nehmang, social worker. Ama, Pu Nehmang jong hi themkhat in sei ta di leng. Ama hi address hi nilhah khat kahol uvin, kamu jou tapouvin na. Buljang ti diham, hithei jep lou. Bungbu ti diham, hithei jep lou. Phaiel ti diham, lai kit lou. Tuila ti diham, lai kit lou. Ahi na, kichih talou jeh a hi, Tuilei area te Nehmang ahin na. Ama hi na hi, pachat um tah ahin, gamsung khantouna ding, machalna ding hi pou le. Koi lamkai toh kihou di jongle, koi lamkai koma sei di jongle hin, khohsa lou a panla khat ahin, ama chunga jong Youth Club thalheng in keiman jong kipah thu kahin phong e. Chule abana hin Pa Haopu, Upa Haopu khat in dindoh pi le kipah um inte. Ama hi Buljang a kon Upa Haopu ahin, tunia Youth Club ho taona imanpi dinga hi invite akibol in, chutoh kilhon in, ama jong hung hatpi jal in, ama chunga jong kipah thu akiphong e. Hon di hi um sausau tho di hin. Tunia hi apoimo pen a na kigel Chief Guest pa, Pu Paokhanlian, ama hung tei ding ham tia ana kigel ahin, hijongle boina jat chom chom, tulai hi eiho hetphah lou a hi, lamkai ho boina hi sang tah tah um ahin, hijeh a chu hung thei lou ahin, ama hung thei ta hijongle chun, ama thilpeh di hi kikoi jing ahin, chutoh kilhon chun Vice Chairman pa ahung ngai jongle chun, Chairman pa hung tobang bang ahi thou in, hijongle Vice Chairman pa, Chairman pa dinga thilpeh kinei nom ahi jeh chun, Pu Paolal in ihung lahpeh le kipah um inte. Aman eina peh peh ding tante. Kei phat chu ichan chu intin, seikhel, seival um le kingaidam te, kakipah e. Presentation, introductions and presentation phat chu ichai tauvin. Tuhin players ho le Youth Club member ho jouse vangthungpehna phat, Boljang a um Upa Lunkhohao in eineipi diu ahi jin, tun ama phat kahin pen. Hiche toh kilhon chun, tuhin, Youth Club players ho jouse le members ti chu kum 40 a pat noi lang sese a um ho jousen amalang hi, hin jon leu chun, tin kahin hetsah in ahi. Hey, nungah ho jong hung tang vo, nangho Youth Club lou. 40 na lhin u tang. Numei ho sese jong ahithei ahile amalang ahi. Hung tang vo, va hung. Thangthah nungah gollhang ho. Kipa umin tuni hitabang program ho hi lamkai hon kum 3 alhin nia, amasa nagon bang uva tunia hin gon kit hita kilhonin hitabang phat hi koi jousen mo mu thei pon, koi la vengin jong mo bol jou thei pon, tuni nikho hitabang Vungbu Youth Club hitabang function loupi tah ho nahin bol uva, hilai a Pathen min loupina samphong thei dinga akitong akibol thil ho jouse hi tuni in kasam laha lou pen tah jong lang keima hi nei kou jeh in kakipah in lamkai ho chunga venin kipa thu kahin sei in ahi. Pu Chief Guest in, Pu Functional President ahi, Guest of Honour ahi in. Amaho chunga kakipana asangin, hijeh chun kajana salam kaga pe in ahi. Chuti kilhon in tuni hin hitabang thil kibol ho hi, kho hamphatna, kho vangbohna, phattheibohna, haosa chaga, tunia hitabang kho hi Pathen in aumpi jinge ti akhatna ahi tah kilhonin Pathen chu loupina chang tahen. Tunia hitabanga khosunga function hin boldoh thei lamkaina kigong Youth Club lamkai ho chunga jong Pathen in athilgon ho hi phatthei aboh in tunin hitabang tah a khangthah akigon laiya chate apeng nailou jong um ding ahi. Tunin hichan chan nungah gollhang nahung um tauvin, hitoh kilhon in area lang hoilai hijongle, khosung hijongle, muntina kichep golset in jong nakon thei tauvin, hiche ho hi Pathen loupina, chule khosung vangbohna le phattheibohna hi nasulang uvin, nachung cheh uva Jesu min in kipa thu kaga sei in ahi. Hiche toh kilhon in tuni in Bible chang mun khat hin sim inge kati. Chule golset kitena jenga jong khattouvin, gol jona dingin kihabolna ma jeng jongle dan ngaitah a bol loule lallukhuh akhuh ji poi. Tunin lallukhuh akhuh ji poi. Dan ngaitah a nabol jeh uvin tunin jong lallukhuh nakhuh uvin. Kho kipah in, area kipah in, Chief Guest ho, ahilouva le gamsung lamkai, chule mun chom chom a ho jong akipah uvin ahi. Pathen in a Bible chang isim hi bonchauva phatthei hin boh tahen. Tunia kipan in hiche khangthah ho jouse, chule lamkai ho, hiche khosunga um ho, Pathen in phatthei boh hen lang, golset le ijakai chunga jong, loi le gol toh, Pathen phatthei bohna, amaho masanga Pathen in dinpi tahen. Chutoh kilhon in tuni in hiche cup kila ho, ahilouva le khangthah tahsa hinna, damna, Pathen in vang hin boh hen lang phatthei hin boh tahen. Pathen koma taona nei inge kati. Hingjing ka Pau Pathen, kho le veng Pakai asatu haosa nangman na umpi a, kum sot tahtah ho jong Pakai kho nasem a, tunia akithopi le ijakai, gamsung ngailu le ijakai Pathen nangman miching mithem, mihaosa nangin namanchah kit a, hiche kho jong tuni chana kitong lele a, Pakai kho kisahna kipat a tuni chana Pakai nangin naphatthei bohna hi amang deh poi ti kamun kakipah uvin, tuni jong nangma min loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Ijakai nangma thu hihen, loupina thunei neosen nangma hung chang tan tai changa chu chonset thina kanam laitah hung lhatdoh ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kathum u ahi. Amen. Functional President aman phat hin kilah le, tin, aphat mang din kahin kou e. Sunpha, sunpha eipeh uva i Pau Pathen kathangvah in, hungkhom jouse nabonchauvin jana kahin pe nahi. Tuni kum thah hitoh kilhon in January tarik 30 igalkai kit tauvin kangaito ahile, Pathen in gamsung le ikhosung ivengsung ivenbitpi ho athah tah a igeldoh diu masapen in katem nom in, Tunia function a dinga chief guest a eipanpi u Pu T. Paokhanlen hi hung nom mama jingin, Imphal a chairman jouse hi ni li tobang ahitan camp anei uvin. Janhi chu ahithei le, jan pung 10, 11 lang le hung geh suh ing katin, kilhon tei go te ti chu in phone in. Aloi hon aphal lou hin tin ahung thei kit tapon, tuni kal in phone kit in. Upai umpoi, tuni le pung 1 le Imphal a meeting kit ding ahin, chujou phat le hung suh thei ding kaum tan. Vungbu Zuklo Organizing Committee ho le nu le pa nungah gollhang koma ngaidam nei thumpi nati jeh a chu, ama thakhel a number 1 a ngaidam kan thum hin tin, ihet them diu katahsan in, tunia dinga ja umtah functional president a eipanpi uva, tu aphat jong, nang jong hin mong masan tin in seiyin Pu Thongpu Chief of Kaihar ahin, lamkai phatah Henglep gamsung le Tuilai area inei khah u hi, Pathen vangboh ichan nau hi ti hi nikho khat le igeldoh diu katahsan in. Ama aumlou nung ham, ahilou ahile ama in leader ahin poh lou nung le igeldoh diu katahsan in. Pathen hin lamkai hi eigonpeh u ahin, gamsung hi agot nom phat le lamkai phalou eipeh u. Avangboh nom phat le lamkai pha eipeh u. Hitobang tahsa le lhagao a vetton thei, vetjui thei tah Pu Hethong, Pu Thongpu, haosa jong ahin, social worker jong ahin. Eiho area kihoilou, inam sung uva dinga ikineppi u khat tunia function a, functional president a hung panpi uva area mi jong ahi a, ikineppi mama u hi, jana nentah tilou theilou in kagel in, ama jana kahin pen. Aban kit na tuni hin organizing committee umlou hile, tunia lamkai ijat ham khat hi, en jong naman lou a kipei tamtah um ding hin, hephalou jong le. Amaho jal a tuni function thupi tah iman thei u ahin, organizing committee ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tunia adeh deh in kin thempu a eipanpi uva upa pu ahin, houbung lamkai ho ahin, abana haosapu le haosapi ahin, atohkhompi vele haosapi, tunia nungah gollhang ho jouse avel vel in, abonchauvin chunga kipana le kajana kahin phongin ahi. Tuni hi chief guest ahung lou jeh in phat kahin sot man jongle, tuni gel them diuvin kahung tao nom e. Vungbu hi eiho thinglhang a dinga chu khopi ahitai ti thei ahi. In nga in gup ho toh itile khopi mama ahiuvin na. Aneo hipouve ti hi number 1 a kasei nom e. Kakipah mama jengin houin kahung le, kei chu hoilai a che jongle houin kavet masat ahin, iti kahin na. Tua jong hi thengtah sei kachenna jong khu Church Building Committee a hi napan ding ahi tin, kapan ngal ngal a chairman a kapan ding ahi ta. Kakichu lha chairman a kapan a boi a kaboi ahi na. Houin sah hi kimang poi ti chu kei gel ahi. Mun tina jong houin sah hin kapan ding ahi ti chu kasaban seisoh kei hin kapan jouna jong um in, kapan louna jong um in. Kilom tah a houin nasah u hi khosung veng sung le houbung sung Pathen nagelkhoh nau akilang in ahile, hiche number 1 a kakipana ahi. Thil dang a ijat nabol jong leu chun, hiche nabol hih leu chun, kei chu kihapa lou ding kahin na. Pathen jong kei ban mi chonse pen, mi mo pen kakipah le, i Pathen u, i houpau Pathen jong kipah ngei ding kagingcha in na. Hijeh a chu, kilungtoh tah a, Vungbu hi kana het dan a hi Tuilai area dinga kilungtoh pen kho ahi ti hi kana tahsan, kana hetna ahi. Hichu toh dungjuiyin nungah gollhang jong atam in, ibol bol u ilolhin diu ahi ti jong hi kakinem in, apan a ipan diu ahi ti jong nungah gollhang ho chu tulou ho koma katepna nom ahi. Nana pang uve ti hettheina chu, Tuilai area pumpia khu hijat a championship cup neilou uva, tunia felicitation iman thei pau jong hi nakilungtoh nau khat ahi ti hi aphotchetna ahin na. Hijeh chun tu hi apatna hihen lang achaina hilou ding jong kahin tem nom in, hiche chu number 1 hintin. Number 2 a kasei nom chu ahile, ajon kan seitan, Pu Hethong hi, i lamkai khat u hi, namsung uva dinga jong, ahivangin, Bible thusei dungjui chana, na atoh ahi. Leader toh tong hih beh jongle ana ngol le hel ding, min jong ajamo lou ding ahi. Ahivangin ana toh hoi kaven ken ama kona ijat ham ka copy ahi. Kei jong hi ama natoh ho kaven katha nom in. Bible kavet kit na le mihing chu natong dinga kisem hile kilom a sei ahin na. Toh ding hi kati, kei jong phat jong kanei jouse ahi. Tamtah khat phat jong kanei jong le ka farm a kache jeng ahi. MDCP tin farm nei na vah nei tin. MDC in farm nei vah thei lou ning order hoi a um am kati a, kabol jeng ahin kei jong na. Hia hi nilhah lang office kai lhung dunga phat jong kanei le lou lhung kahi jeng ahin na. Hojin chan chan lou kavah na, hojin phat le kahung suh ji chu. Anop dan chu natoh khel a leiset a nom um poi ti lang a natong ho nalung u hang mai thei ahin na. Ahita office dung le social a lhai hi, veleu chun kasam u jong hi veleu chun khatcha ahita lhai ho hi sam jong athuh lou chu na. Kei jong kasam jouse ana bei ta chu kahet lou ta na. Nai toh le sam hoi tul tul jeng na en la kidu. Imut la nom. Ima jong kihe pha lou, ase apha jong asuhsah ki um lou tabang a. Ipa nang ana hinkho kimang ahin, tuni hin lekha them hon jong, na ha tan tong ho tin, athem lou ho jong tong ho tin na. Ti chu duk lou ho katilkhou na nom hi. Simul a, function khat na i kou uvin, ka kou uva. Delhi a um, hoilai lai a um, atam thim uvin. Hitin kasei e. Na lunggel u ta kituh dam, kituh lou dam chu duk lou ho kata. Ana gel uvin lang. Delhi a ka um uve ti uvin. Lekha BA, MA chang i pass uvin, i hung uvin. Insunga, i nu le pan cha hung sep in atia le ka sep thei poi ti hi. Kei gel dan tan vang jachat um tah in ka gel in. I nu i pa lekha helou van, changal ji athei a le, BA MA kihi ta, changal ji thei lou chu, asim in sim dau vin ti ding chu thanom um a um ahi na. Hia hi i thil lah dan u hi society uva i lah khel uvin. Natoh ho hi jachatna langa i lah pau hi hilou ding ahin. Tunin jan hi chun lekha khat kasim le. Bus conductor khat in, bus handyman conductor, sumdong le le pa, bus chunga, government bus chunga conductor khat in. IAS abol in. Masang tah amu in, jan hi la chun main exam achai in, main a jong apass kit in, tua interview che ahin na. Tahsa jong hoi a hoi. IAS hung kai ding dan a chu mi jousen expect abol ahi. Ahin dan chu la, ama chu la bus conductor ahi. Conduct ale lha lha le kisil theng a lekha sim jing ahi na. Hitabang a chu, bana lah jeh a chu, hichan chu ahi. Natoh hi, Delhi a um le, i hung a le, tui i khai le, min i mun te ti ho, pouva nungah hon i gel ho jong dih lou ahi. Nu le pa chu, hatah a i kithopi diu ahi. I khoukhah, i leiset Pathen chu, i thopina thei thei a i kithopi diu ahi. I nu i pa lekha helou in changal ji hetna hile, vei nga ngal chu, nang maths jong na sim hi sam lou ong, na. Geography jong na sim ahin, science jong na sim ahile. Vei nga ngal u chu vei khat na kihol le dinga khu iti kilo le pharem ti chu, na pu ro nga hi chu na. Ahi chu, ahi thei lou a le chu lekha sim man chu, akan lou ahi na. Hitabang a chu i man diu hi, i lekha thip na ho ti hi ka tip nom na. Number one, nungah gollhang ho hi hen lang. Aban kit na, khopi khat ihi tah jeh uvin, seilou dinga kilom hijongle. Jan hi la chun MDC jouse Moreh a kache uvin. Burma a Rangoon ati tauvin, Rangoon a na. Tour program a kache uvin ahile. Kamudoh khat aum in. Kache tila chu, Burma te hin bike jong kisem thei lou. Ate jouse foreign a la u ahi ti. Kisei hin. Kamusit kei chu kei chu na. English te chu Champhai a hung bang dan a khu kiche ding ham ti kiti chu. Kache, kache, che u chu, kamu sang deu deu, kamu sang deu deu na, ahin dan ho. Eiho chu, lampi panga hi, dukan ibol u jongle, lampi laitah hi, dukan akibol a hile, che dehset bang ahi. Amaho chu lampi a kona hi feet 30 tabang hi, nala a kona gate um in tin ta, in sa um in tin dukan bol ve ta na. Thim sat sat jing, lekha bu hal kiti mong chu khosung uva um lou. Ahile, tui kan don ta, gamsa gamhei jin, tui bottle chu chom lou kah le mi gari dim ji ta. Gammang lah kan phai uva hi ka pai gu na hile, bottle jouse ning lou pai ngai ta kati le, driver pan i kham in na. Akipai ngai poi ti chu. Gammang lah jong bottle pai chu phal hilou chu, athin dan chu na. Eiho chu Tuibung vai a lai um jongle, masanga pa gari a che a le, gari chunga kona bottle a an pai lhau chu, bazar lai ta khat in anunga pat grau ati le na. Ahita chu inop nop na thil kipai ahi. I khantou lou dan dan u chu Burma toh te dinga chu India chu ipi ti ding ham, vohcha a cha hina kihing hi chu na. A boundary in khel le kihechat jing, in bol dan ho jong, a in ho jong chu athu a thupi thei lou. Changsal tabang ngen tabang in sao de ba thin chit chat. Ipi ham. A compound ho jong chu kitup chat chat in bol uvin tin na. Ling a tu jong le kitup chat chat in tu uvin tin ahin dan mong mong u chu na, thin na hinkho man dan u chu. Christian khat ihi a le thin na hinkho man ngai e ti chu ahi. Ahou u chu ahile Buddhism ahi. A temple jouse ka ga ven ahile. A temple khat mai mai u khu. In Manipur pumpi cho, acho lou lou na ham kati na sana u khu na. Sana temple khu ti ti kisapi khu na. Amen Pathen houna anei la, eiho chun, 1000 inei a le, siki hi kihol ga, kikai chui chui a, soma khat alou a le, so Pathen a le kipi. Min amaho in, amaho neo khat kikoi a, alin lin chu sana tum chu Pathen houna apeh u hiche, thempu ho in hiche chu akhen uva, houin chu sah be be ji uva ahi na. Ahile amaho hou chu ipi ham tia ahile, thilpha ibol a ahile, gul jong tha lou ding, ima jong tha lou ding ti hi jeng chu amaho chu. Thilpha ibol a ahile, ipin kit phat le, mi loupina kipe nge. Thilse ibol a ahile, uicha po, acha po kipe nge ti uva. Apin kit na ding mai mai chu hisah ma thilpha bol u ahi na. Eiho chu ahile tonsot na dinga hinna nei hitauvin, hijeh a chu tahsa le lhagao a jong hinna hinkho mang le hon ti hi. Hiche Laibung bu hi nahon het lou in kei khodan tabang a jong kagel ahin. Mu jong ni mu kha pon tin hijongle. Loi le pai ho, jalai kei jong kakho tabang ka constituency hi nal ka a chu kagel jeng ahin. Kei jong noi langa khu farm khat kanei ahin. Kahung hung jeng ahin na. Jong chu nei hetpi diu ahi. Tuikot gam a khun farm neo khat kanei in na. Jong ha katun, in kasan. Leitur kabol a ahile, naha bol thupi nei atin. Ka farm a jong ho ga phat le, Meitei nupi ho, akidalna diuva kasem ahi kati. Aumdan le kati. Ahile jong ha jouse hung thi le, tua chu ipi nasei tauvam, atin totna hung nei jiuvin. 1000 lang katu ahin, ijat thi jongle, 500 beh ga ding ahi na. Athi kah a chu 200 300 beh ga man ding ahin, kidal thotho diu ahi, tua jong hi kati le, anui nuisat uvin na. Kinepna hin ngai ahin, mi tamtah hin, lekha sim a jong hapot tho hitin. Nidang lai a hi, jan hila chun songpi a, kachen kasei tan, hin sei kit ing katin. Pu Semchung, Semthong Memorial Trophy ahi. Pu Semthong hi chu Churachandpur District a dia mi hat, mi minthang, mi loupi ahi. Tunin ama tabang in hat lou ten loupi ute kati poi. Ahivangin songpi area in igel diuva kadei chu. Tunia hi nidang lai a chu ahat hat chu aminthang hi jeng. Ahat hat chu vaihom hi jeng ahi. Tulai a chu hiche hi kit ta chu na. Lekha them them chu vaihom, lekha them them chu, ipi ti ding ham, athanei hi jeng ahi na. Hia chu lekha bu bu hi nunga bol lou hon, cha ha bol lai bol diu hi. Mi phatna diuva chu, Tuilei area a hi lekha them tamna penpen chu min hin ja jeng ve ta na ve leu chun na. Khang jong khangtou jeng chu ani ni a. Lekha hi jeng hin tulai a hi hat kana talou. Ima dang kana talou lekha ha bol lai bol diu hi. Hichun lekha sim a ha pon pon thona ju kolom hon jong. Jan la curfew hau te kati chu na. Lekha sim a junior high school khat jong inei u ahin. Chujong sim phau tin. Ilo diu hon. ADC noi um le chun, khut kithun thei dingin, ZEO noi hin, hijongle, haosa le nu le pa te houbung in jong hoitah in pan lauvin lang, Vungbu Junior High School jong hi sem phau hitin. Youth Club hon pan lauvin lang, jan le lekha sim ho, kei Youth Club President ka pan lai a chu, light la umlou, imacha umlou, petrol bag se jong ka kihol thua, sum ka lo uva, thao tui ka choh uva na, jan le tuition free a ka bol jiu ahi. Hijeh chun lekha sim i gel ka um ngai. Jan le nu le pa ten kei ka lekha sim lai in, thil khat hin sei kit ing katin, nuijat um tah khat. Lekha chu hethei le hel kahi. Ka lung hi um a dam u ahi. Ale, ka sim ji le hiche ka by heart phat le mu tang kati le, abang le pung khat, baro chan kana sim ji dan chu. Ka nu hung thou jin, "Boi, um tan, na ngol lo ding ahi," ti chu na. Ngol lo ding dan a chu i ginchat jeh a chu, tahsan jou a i lupsah ji ahi. Lekha khat ka sim le hitin asei. Pathen in hetna, brain cell, cell um in na, i brain sung uva hin. Cell eipeh u hi, hom a let dan dan chu. Lekha sim jeh a mi ngol lou ding ahi ti hi ka sei nom ahi na. Ahi ta ho, thupi dan dan hi Pathen in thil kidang tah eipeh u chu hetna. A kohom ti ding dan tin, thil het be na diuva kohom atam dan dan chu. Computer sim pa khun. Computer hi thupi kasahna khat um e. Pacemaker, hiche hi, hiti hi computer ahile, pen mu ti hi pacemaker hi mai thei ahi na. Hiche pacemaker ka jil chu ka lungvai leu chu. Na. Ya, ka lunghang a ka mo nga doh ahi. Tula i ot khulu nu chu le het diu ahi na. Laiya veng nu ma computer bol pa sa ma chu mi Pathen in vana kona mo pe a het hin te mi hin thei lou. Paula nang abang le them, abang le them lou ta hung lunghang doh ahi na. Lun nga ta te, lun le kina lo le ta ka nga ahi. Kei jong computer kana jil sam chu chomcha khat nu lun koma na. Ahile cha hi, pacemaker bon khu banga ha le. A semdoh pa chun a brain hi ichan a jam dem na. Ti hi a kol uva ahile, scientist ho. Computer sempa jong khun i brain sung uva a hom um hi 100 lah a 10, 10% bou a jam nalai e ti chu na. 90 ong nalai chu computer sempa a jong na. Computer sempa bon 90 ong nalai le, eiho a hi ijat ong dem ti hi hoitah ka gel tua le, imacha khosuh khopa lou ho hi 99 ong nalai ding dan. Ya chu 1% jang doh jong kium lou ding. Lekha sim jeh vang koima ngol lou ding ti chu a proof ahi na. A sim a sim phat phat ding. Ahivang nu le pa te hin i hetthem kit ding chu chate hi exam lai lekha ha sim phat le dai phat te a bolpeh ding ahi na. Mi a tahsa hung ing u mu talou. Na, a lunggel na, na level an pi pa chu dai hoitah a supply bol kit u ngai na. Hiche pa jong chu kithukhom ding ahin, lekha sim ding vang, tanu sei vang hi a fail e ti hi. Tanu thusei jouse adih ahin, hiche vang hi a fail e ti hi ken hoitah ka mu chin khat ahi a kan sei ahin. Lekha sim phot phot le lekha them phot phot le van na. A e bu ding jong la kho poi na. Lou vat ding jong la kho poi na. Lekha them lou hon, lou avat sanga chu lekha, BA khat in lekha, lou avat chu charge teitei ding chu na. Angka themcha khat het jeh a chu, abol ding dan khat chu, practice khat het thotho ding ahin na, phachom thotho hi. Tun Pu Hethong hi, lekha na them lou hile, a farm lei bol ho khu, hitia ho geldoh lou ding chu na. A lekha thip pa chu farm lei bolna jeh a na, chal tultul jing chu na. Kei jong hi, min totna nei vanga, a champra ho jong tukum a ga pan hita chu um dan chu kati na. Lekha na kisim lou le farm lei bol ding dan jong kihe lou mai thei ahi na. Hia chu tuni hin, mi tamtah in hung sot thim tan hijongle, ka seibe nom tamtah um nalai. Mi tamtah hin lekha thip mai le, chate ho service lei lei ding in agong kit in, cheng ka deilou chu kit na. Lekha thim mong mong ho hi society in kijang na kati chu kit na. Kuki Inpi pu, KSO pu, thingnoi mi leader in kijang hen lang. Athim mong mong hi government service kibolsah le na. Hita le Kuki te chu kikhangtou ding ahi a. Athem jouse government ngai pe doh, athem jouse jeh langa hita hi kichopol uva le khantou tahtah na um thei lou ahi na. Tale lekha them mong mong ho tun sim u la, Tuibong a cheng tah in, tua accelerate bol pa khu. IIT ahin jih doh til a hi, apa toh ana a kin hon kei jong ka ga ji chu na. Lekha hichan kisim cha a, resignation ahin bol in, Ahung doh bol bol e, pa chu ajan seh le kap kap jeng chu. Accelerated school ahin bol a tua khu na. Ama la director of director hi na. Thu anop le kai, anop le mi angan se. Alen alen, anop le in a kium. Ahivanga chu hiche abul a kona khu mi tamchan center service akidoh. Aman la sum pi hui hui jeng na. Lekha them ho bol in cho hui chu na. Tuin IAS khat kahi vo. SDO khat kahi lou, na chung chung a hung diu. Hiche tuni mama nan chai lou le suspend na neh le ti ding khat hung ding. Tuni mama ka file na choi lou ahile, na lu ka vei keh le hung ti kit ding na. Ata chu na lou sasa jeng ding, government service sanga pha jo chu. Tua ho tabang na. NGO ho tabang a thil pha pha foreign a, lekha them mong mong ho iche ding u. Bungbu a ding, Tuilei a ding, Henglep a ding a phachom ipi um a. Lekha them ho ipohlut ding chu na. Ila khantou lou mi ding ahi. Hia chu, a service khal khal dinga lekha sim jong hi, i society uva i ngah diu va kati mi nom ahi. Tuni hin, thil tamtah kasei nom in, kilungto phat phat hou tin, khosung hi, tu a kilungto bang uvin. Itoh jouseu hi, Games and Sport lang hi jongle, NYK, Nehru Yuva Kendra a kana pangin, volunteer in na. Subol to ti hai plan conduct kan bol in chu cham thei la. Kan bol u khu. Mi Henglep lang lang chu, Leimakhong lang, Tuilei lang lang thu kan pi chu, het te ding jong ka gingchan. Ahei mi jong um tan tin. Leimakhong langa khu kimu ho khat, nunga, hung khangdong til til cho ti bat khat hi. Boxing thanom chu, numei na, tahsa jong hoi a hoi hin na. Thanom in ten ka khat sah u le. Akikhat pi din numei um talou, pasal khat toh ka khat sah u le, an suh lhu kit chu. Chu recommend ka bol jeh lou, Churachandpur a kona phai a kan suh sah u le, phai a jong na. Ipi ham, medal an ngah kit. Delhi a khen dinga an sol u na. Delhi a jong medal ga ngah chu. Practice jao le la thanop jeh a chu chan chu bol le Mary Kom khel le he ta he. An kote ka hil. Eiho insunga, ipi ham, ani jat ijat ham jong, thu ka pe a. Chin ngui sponsor bol u tin phatah tah in, support bol u tin la mi khat hi tete ding hi ti chu ka mu ahi na. Hitabang a chu area jong hi football jong hi hen lang football khal khal ka ti poi na. Boxing jong hi thei, le badminton jong hi thei, ipi ham, tennis jong hi thei, thalkap jong hi thei. Game hi tama tama hin, achi hi na. Hichu a thepna, Pathen in talent ahin pe jep jep ho hi, area jong i kihouto uva sponsor i bol uva. Lekha them jep khat, IAS jih thei ding jong hi i kithopi diu na. Hitia hi i hin lai sung uva hi kitho khom a, na i toh uva hile Pathen in hichu vang aboh hi na. Ipi ham kinahna le kibouna khu a chu Pathen in na toh thei lou ahi na. Hiti hin pang khom u tin, talent nei ho jong. Sport jong hi nu le pa ten mo ja da da ding. I chate lunglutna mama khat. Mi phathei ding dinmun a mai le, i sponsor jeng ding chu ana. Jan hi la in nungah li, lasa ho na. Chate, mi li nasa u chu cassette na na mu te diu. Ale, in a chief guest dingin, a cassette u release na dinga, i hung ti mo ve. Mi khat chu kipei kei in tin, phat na man ta. Ahung din a le apa hi chu ana. Achaten cassette semna ding hung bol a nang keima thei le le ding chief guest ho kati ma chu ka jao lou mai thei kei chu kei kilunggel a kati. Ka jachat mai thei hin na. Apa chu apa chu kipei jeng na. Children jong bolpi achate la sahna dinga chu na. Sponsor le jong holpi, chief guest le jong holpi. Apa cha he jeng hin na. Hitobang chu hiding dan hi chu. I chate lunglut le jong lunglutpi jep ngai. Mo po po jing. Ahilou ahile, ei lung toh kitoh lou ahile, mo po po, mo vo vo jing jong chu hithei lou ahin na. Themkhat hi, ka chate hi ipi la le chi am ti jong hi nu le pa ten hetpi ngai hilou ham ti jong hi, nu le pa te koma ka sei nom ahi na. Tuni hin, ka ngaitona hile, Vungbu hi khoneo na hi pouve. Tuilei area dinga khonoi, alen loi khat ahi tauvin. Tuilei area a khantou ding, a khantou lou ding. Henglep area a khantou ding, a khantou lou ding hi. Vungbu te khut a um ahi ti hi athah a, Jukulom hon jong na. Jukulom hon jong, ana hol, ana hol, ana lung na suhlet ding u. Oh. Tuilei area hi, keiho khosung jong hi, thingthuna hinkho jong hi, Tuilei area sunga dinga thilpen kahisah uva, ahile mi jousen, Vungbu an vetton a mi jouse khu jong hung theng ding. Ahilou a lekha them tamtah hung doh ahile mi jouse jong lekha them ahung thei na dingin mopohna lentah kanei e tia hi lunggel inei uva na. Tuila area, Henglep area, Churachandpur area dinga, kona la khat vetjui um thei pen dinga hi, hinkho mang dinga hi, Youth Club ho jong kadeisahna kahin pen. Tu keu kithokhom ding ahipouvin Pathen phat pha ipeh nauva le isei sei diu ahin. Kahin sot sei thim tan, sun a dingin eimu suh jong um tan tin, igel thim u tin, kakhut a banga kagel jeh a chu, kagel khoh jeh a chu kalung a umlou se kahin mo sei sei hin na. Seikhel seival ama jong le kingaidam u tin, kei jong kahung ngal le tulai hi, nikhat le program thum thum a kajao ahin na. Inei lou toh ahile, alou thei lou ngan chang ahi jeh ahi, keiho jong kaboi uvin, sum le pai tamtah jong hin kithopi jou pon kati hijongle, kanei kham kham, Youth Club President pan hin lahpeh in tin, khonung le, kalam ho jong hahsat nau, iboinau um a le ikihetto jeng ding u, kiphalam ni hi la na, ijong chu kahin tetna nom hin tin, kakipah e. Kipa umin, Pu Guest of Honour a konin, thuman tamtah ijauvin, ijah ho le ingai ho chu, mipi ho le adeh a Youth Club hon iphatchompi ngei diu tahsan umin, ama jong Pathen in amalam hinkho a phatthei boh hen lang, chutoh kilhon chun, ken tua hi, Pu Guest of Honour ka, Pathen in kati ahile nanghon phatthei boh hen ti chu vei thum in asap diu ahi e. An kiging uvin lang. Pu Guest of Honour, Pathen in. Pathen in. Pathen in. Kipa umin, tuhin program aban ana cheu hitin, speech ina ngai jom pai pai diu hintin, Functional President ama aphat mun lo dingin kahin kou uve. Kipa umin, amasapen in Pu Guest of Honour, jana kahin pen, chule haosapu le haosapi hin, Village Authority ho ahin, Youth Club lamkai ho nahiuvin, ahung kikhom mipi jouse nabonun salam kahin bol ahi. Kipa um lheh jengin, tuni ipi ham, gol ngailou khat, Youth Club President pan gong e. Koima jong guest VIP kache kha lou ahin, akiche phun le, adang dang an kou ding, akilom lou thil jong ahi. Ahile, ahijongle, Vungbu hi, thil hile, met bai he thom ti thei lou ding ahi kakingaito ahi. Kei sem hi kati jong kati nom lou ding in. Hijeh a chu, kei jong ahung ding an ka um lou, jingkah, kan kote jong kithou nailou, kan tou lou pau lou in. Nahung lou dam tai hung nai pa le. Gangchal a kan kote het lou ka, kahung lhai lou jeng ahin. Kipa um lheh jengin, Vungbu te hi mel hoi lou ham kati le, nani hoi soh kei nai le. Ahin, kaginchat sang a lhom diu nalai ve. Me na ve, me lou vang hoi thei lheh jengin, kinep tinam lheh jengin. Vungbu hi akhantou ding hi, kakho mong mong dan a kana gel in, khantou ding deina in. Hou lamkai hon, ana jo lou, houin mi hi, khat ani gom hile, tuhin khantouna hi. Houin ni chu manang le tua hi, houin hi tang hi kigong lou ding na. Thil hi. Ahun lai tah chun, ni muda di dan u chun, nupi bang khat chun kithi doh hen. Abol lou ding bol e ti lou jong um ding hi. Ahin tu hin a value themkhat nan het tan ding hi. Thil kiti hi apet na lhung um in, ol ol a lhung um in. Ka thusei keima mi kija nai la ka ngai mo na. Ka ngai mo to. Ka thusei keima. Itiham khat hei diu a thom ni na. Nangho ja din koi, nang kei ja din koi da phat diu va. Kipa um lheh jengin. Pu Nehmang ahin, Pu Henmang ahin, Pu Thangmang, Pu Onhen ho ahin. Pu Biren ministry jong khel in. Pu Ibobi te nupa jong hung in, Pu Biren te jong hung in. Pu Joykumar ho jong hung in le kipa um lheh jengin. Hithei hen lang sun program hilouvin khat ni seh seh bol hen lang. loupi tah in kibol le phat ahin. Nangmo phat namang jon kahe in. Ipi jongle, ajou a guest of honour thuman tamtah ahin sei u chu. Asei meimei a nalah u vang le kana louhel ding ahi. Angailut behseh a asei hin na. Najui uva ahile 80% chu success sa ahi. Tuhin ken jong phai hela khun khantouna hi changing, khantouna umlou ahile. Phai hela khun nangho hin, keiho hin a thusei ding naginchat lou. Phai hela kakho uva khun, kum thah chu ken thupi kilah jin, kum lui chu speaker ko. Khantouna ding bou kaseipeh ji. Tuhin Vungbuh bang chu in 60 hisap ahitan. 60 dinga chun ihung ahile, vet ding aumpoi na. Hiche in atheng tave, hiche in asmart ni abol dan, ti hi sei ding aumpoi. Khantouna hi hoiya hung kon ham, tukum ECA thupi a chun, na insung kisem tup tan ti chu. Khantouna hi eima nakibol lou ahile, min naho nahung khantousah ding loupi. Hiche uva khun high school thupi tah khat ahiloule, insong sang tah khat kisah vanga chu khantouna hilou chu. Tuhin minu mipa hon jong, ichateu hi, koima ji neilou ding, lhah lou ding umpon, ilhah phat le, almirah cha ahiloule, table cha kanpeh ding neipon. Ipi jeh ham, ipate ho mitmo jeh na. A in vel a chun thingphung khat le ni ana tu tale. Achate hung ji nei chu a ding, achate dei dan dan a chu, furniture kanpeh thei. Tun jong chate nungah gol hon jong. Tua natu ahile, napa le nanu te natu lou chu tun jong nabol thei lai. Gam hiti ong ho hi, ipi a pang ding. Hiva khun, tun vadung toh kikah lhang sese jong khu thingtu dimset nang a chu. Ahui jong hoi ta ding, jucha vacha jong hung ta ding. Tuhin ikhantou louna penpen u chu. Then ichoi in vacha, nama asei lou khat chu. Nasun kap u, ken kama a penpen e. Vacha nakap uvin, melei nasem uvin. Na melei chu lungin ana chai tan. Ana lung na di vacha um talou chu. Na haichiu jong phatalou ding, na melei u phatalou ding. Ipi jeh ham, avacha ho, alung na di ho, nahon that gam tau chu. Hiche jong hi kham ding. Phai la khun ken guphal hin choi jong kapho jing. Kapho ahile tu khun ka in a khun chom anai khu. Thum lang hung cheng phai tai. Ning kuma in kasa. Vacha tam chana chu, a tam tha chana chu leiset hi halom ahi o. Hichun authority in jong, gamleng kiti ho hi, vacha kap ma ta thingphung a sun vava khu, mi jong kati hi kin. Hinge hi dam, toh ding helou mi jong hi, hichu hi bol lou ding, khantouna hi, ima them ahipon na, tun jong, veleu hin ithaset dan a chu iti khantou diu. Inu ham, iji ham khat le en hon ding. A family a en min hi kingat kitou jeng. Hoilanga va chu khantou nom ta ding. Inun en hon ahile mipa in achate jouse. In vel he ding, in vel vah theng ding, hon lei bol ding. En amin tai ti ta le, ani sima le neh ding, neh va lou kun thei. Jingkah hin natoh dan jong hi, tu hin natoh dan jong hi them hi unai le vai che, vai che uvin, ikhangtou mo che che uvin. Jingkah ni nem lai, nilhah sang ni nem lai hin, nai tong nom pouvin. Sun nisa ham lai tah le bong, nisa dou i bang ji uvin na. Asat lai tah le tong le. Jingkah pung 6 mun kithou lang, pung 10 chan katong in lang, pung 10 an ne lang kichol na nilhah pung 2 katong lang chu. Hiche Vungbuh vel a chu. Iti hiche va chu kivaicha, iti khantou da dam kati chu. Natoh dan jong, ajouvin, guest of honour pan lekha sim dan asei tai. Lekha ithem phot phot na hile, ebuh dan jong kithem in, lou lho dan jong kithem ahi. Lekha helou chu natoh jong le katang. Kisuhmo bel bel jing ve ta. Abang khat in, cement plaster kibah na nunga bah sa cha lou lai. Kana chom hilou chu. Na. Athem behseh a jong thilpha chu hilou chu. Lekha chu ahen hen achate lekha sim sim sah phot phot leu chu. Natoh dan jong kithem, lou vat dan jong kithem, thing sat dan jong kithem hi. Lekha hilou chun tulai hi lah ana ding um talou. Hiche chun, ajou a kasei, lekha chu, mipa khat chu class 8 beh henlang hile chun, anu aji ahung sa, amin tah a angah lou maithei, lupna angah lou maithei chu na. A in vel suhtheng ding. Khantouna kiti chun, nangin jong, nabon na insung uva hin, thengthouna, kichei dan jong, na in vel nasuhtheng ahile, navon jong hung smart ta di chu. Navon hung smart na, nalunggel jong smart di ta chu. Ahin tuni Youth Club Rising Day natiu ta. Vungbu felicitation program khantouna khat ahin. Kin khantouna imacha umlou hela dei kimang ho khu. Kajanom pon min birthday jong hi ipi ham. Hichea pat hin kum hijat hin hichea boldoh ta birthday in bol ahile kakipapi. Tunin jong Tuilei area football a champion cup felicitation ibol u hina kipapi um lheh jengin, hiche sanga hoijo phajo, abana nalah kit nom uva ahile hin ipi ham, hiche sanga practice naha bol u ngai ta chu. Practice naha bol uva ahile chun nalah kit diu, nabol lou uva nalah kit talou diu. Pathen a tao maimai jeh a jong chu champion kimu hithei lou hi. Eima kihambol ahile Pathen in ama chu kithopi hin, akihambol lou te chu Pathen kithopi chu lou. Ihou dan u jong hi, hou thu hi, kagei gei nen kasei nom, i Pathen hou dan u, ihou khel tauvin na. Pura ihou khel. Min, Christian missionary ho in hunga, hitin kibol hen la thanom in ti dungjui a, hiche jong kum 100 kihing ta kitai thei nailou chu. Pathen hou dan jong chu, natahsa nahou diu, nalungthim a nahou diu hin na. Eiho hin tahsa hou pa, abung bu ba kipei ngel khu, Pathen hou hi, igel kit u nai le. Adih lou hi. Thil jouse chu, ajou a, ilhou uva hin, ilhou, Chief Host pan asei bang chu, ilhou uva hin, adang um tapoi. I Pathen thusei hovin, ihil khel gam kei uvin, itijui khel gam kei uvin ahile, tua hi, ikhantou lou gam kei uvin. Pathen hou dan jong hi, tun, aum dan chu. Pathen ihouvin, hou dan thenga jinei ding ti hou dan thenga chun. Ikilop mo, ikilhah u bang se su chu. Ideichat khat um ahile, houbung lamkai khat toh chia gapui a, houin a marriage bol jang kei thei hi. Sapte khu tina kilha pouve. Ipi ham aphachom hi, lekha he leu, he uvin lang, them un lang, kigel leu chu phachom hi nagel doh diu hi. Ajou a, Upa Lalhinsei ma bang la, kathanom behseh in la kathusei hi. A topic um um lou. Kavetna, kamu mu kahin sei jeng in o. Kipa um lheh jeng in, lungbu te na kilungto uvin. Tun jong, hiche sanga hoijo le phajo. Amasan Youth Club na um uva ahile, khosung thengtho dan, chapang ho lekha sim dan hiche. Motto ana nei uva, hiche phatah a nachepi uva ahile. Kum 10 jou le, Vungbu chu, pao sei in, vo phai hel iti na mai jong la, neo pen hi poi tile. Henglep consensus a neo pen hilou diu hi. Tuhin, Vungbu a konin lekha them umin service jih ding iti jong umlou hina. Tuhin Lhanjang te khun. Lhanjang te khu ivet na hile. Ima kimu pon. Tuilei area vet ton thei pen Lhanjang te hita. Anu apa in achate te taona hatah in manpi uvin lekha hatah simsah le. Lekha them tamna pen jong ahitan. Service bol tam pen jong hung hi ding ahitan. Ajou a guest of honour pun asei. Lekha sim ho in, ipi ham, kin jong kana toh kha in, kamu kha in. Achate, Delhi langa koi, kaisah u, hoilai lam, Lamka langa kaisah u. ahung pot phat le, agamu ho chu a insunga so lou hela, kihoisahna ngen a so bol ji phat le, mihing achi khel khel jin, adang jang copy phat le, aphalou khat chu chi son son. Tun jong school jong hi Lamka lang sese tup hih uvin. School hoi pen chu hoilai ham tile, anu apa koma kona kaina thei school chu school hoi pen ahi ti hi nahet. Achanga uma tun jong eiho kiham bol le Churachandpur khopi khu eiho litna ding hung hi ding. Ajeh chu tun Lamka la um khu koiman achate khohsah jong tapon, lekha them jouse thinglhang a hung kon in. Tua Lamka sunga vaihom khu thinglhang a hung kon ngen chang hi. Eima ikiham bol a hile, ipi ham natup chu. Nachate chun ipi ham atup, nangin ipi natup ham. Natup nap lai na chun, chiuvin lang taona toh thon hat in chiu la chun. Losam na ding mong mong um lou. Pathen in mi alungset tum le, alungset lou tum um chom lou, ahivanga chu alungset tum um e ti thei chu. Akiham bol ho ho chu alungset jeng hi. Tohna tabang khat, min khat le nin. Na thingtu ho pi kho hoi thei ne atile. Hoi hi dam. Ka thingphung toh khun ka hulsa ka thisan ka tu tha hi. Ka thingphung chunga khun, phung khat khu kum khat le hin, thum veve ka tham soh kei hi na. Tu hun 40000 le 50 kah la ka tu doh tai na thil um nan chu. Hiche khu kum khat le hin phung khat a khun, kum khat a thum ve li ve hi. Na dam na am tak a ka tham soh kei. Ka hulsa hi atam jong tam in. Aphung a ka vet lhahsah soh kei. Ahile hiche chu Pathen in ti phatthei boh da di. Tun jong lekha sim hon, mit hi long leu, imut soh leu a isimpi le, iti kithip da dam na. Lou lou in jong. Atoh dan chu, a system chu. Ihetna phatah a itoh ahile, kithem hin, sports lang bol jong, khuti ma ahi. Eiho hin sports ibol jongle, sport ni ding bou bou le ball kipeh nom, volley kibeng nom, adang le practice um nom, um lou. Hiche le keng beisa, khut beisa ahi na. Tun jong Vungbu ahin, pachat um tah, Paohongam. Churachandpur district a dinga, Manipur a dinga hetthei um tah khat. Player khat anei uvin, kipa um in, aman jong khosung mi hi, sports langa hi antil ho ding jong, item uvin, tuhin, Khukhu jong hi. Tuile area dinga gollhang phatah. Tuhin Churachandpur a dinga seithei tah ahin, khosung phatah in vetsui. Ya, youth club phatah in vetsui hi ka kipapi in. Hiche sanga hoi jo. Amu ho in, asei lou, amu ho chu, ahet ho chu aseidoh lou ahile koiman het lou ding. Phatah in pui khang ding jong hi, Khukhu jong kan tem nom kit in. Authority jong, khosung khonu khopa ho jong. Ahithei le. Tukum jong kipel nai poi, lou vat phat jong ahi nai, lou vat phat pan hi. Koi tabang thing lei, farm lei dei um jong le. Hoiche lai ham. Hiche khutol vadung toh chin kah lang khu. Thingnou tu thei thei sanggam kha khat in, in khat in phung 50 nga kitu jong le. Koi ham hiche va chu dalha kichou ta ding. Hiche le, kho hi in 100 in 200 hile. In 200 hung phah na hile chun, in 20 chu natong lou a kivah thei ding. A school jong hiche va um dan ta ding, i chainau jong va kai thei ta ding. Khotam theina dinga chu ipi bol ngai am, i gam nei u chu, a value so ngai jin, a value so na dinga chu, haosa lunglet ngai jin. Mi jousen a value hi hi jong le haosa semang pachong ho chu, gam beh neo neo hi. A thing am lai sia chu, amaho hin thing, a thing sat doh phat le, a haosa gam kit ta ve ta. A pata chu pe lou ding, a thing pata chu, a thing hinkho chu, agreement nei pe a thing hi tu sa le, i gam u hi global warming ti jong a douna jong hung hi ding, ei dinga jong thilpha, kholhinna jong hi, jucha vacha hung tam intin, hung tam intin chu chun, tila chu i gam u, chu jucha vacha tamin ahile, itu jouse a chu hala pang, itu jouse pha, tu hin jucha vacha na that gam kei tauvin ahile, agam leiset hal um talou ding hi kaginchat e. Ipi jongle, kasei nom tam lheh jongle, tam sei jongle, kei jong masang chun mi thusei tam hi kana ngai nom poi, kahetdoh le akichai kit thusei. Thusei ho hi phat a kangai thei ahile, asei dinga kahung pondoh kha. Thil hi aphat cha la thei le ngai thei chu mi suh ding, aphat cha la thei lou, ngai thei lou ho chu itin ama jongle genthei teitei ding ahi ti chu kasei nom in na. Ipi jongle kipah in, tuni kei jong imacha kan poi hih in. Youth Club President pa boi behseh le, jing lang thai lang le tija tu tin. 10 nan pinang ni. Pu Functional President pa konin, tahsa lang hi lang, lhagao langa ding hijongle, thuman tamtah akiheltoh chet, paisa choh ding hijongle, choh jou lou ding eiseipeh jal uvin, ama chunga kipana sangtah iphongdoh uvin, mipi hon khat chacha pailou a, aboncha kei a ikilah diu ahi ti chu, mipite kahin tepna ahin, tuhin, special number Mister Paulunmang ahin, hiche masang chun, ajo a ibol ban u chu ibol diu hin tin, guest of honor pa dinga kisam jou tan, tuhin, Pu Functional President kati ahile, damsot hen nati ding u, Pathen in kati ahile, phatthei boh hen nati diu ahi a. Pu Functional President. Pathen in. Pu Chief Guest. Pathen in. Kipa umin, guest ho jouse, thuman tamtah neihung seipeh uvin, Pathen in damsotna napeu hen lang, hiche sanga phajo le hoijo seidoh thei a um dingin Pathen in chihna napeu hen lang, nahinkho lhum kei uvin lolhinna toh nahin jui jing tauhen ti chu Pathen koma ithum thei u hintin, tuhin special number. Ka talent penpen kan sei kha mai la. Tua lekha sim ho hin lekha hatah in nasim diu. Tuhin idam uva ahile, Kuki ten jong, Kuki Land Territorial Council hi tukum sung nge nge kimu ding ti hi nangho koma kasei nom in. Igam u hi, eihon government hi phat un la service tampi hung kila ding. Khut them jouse jong a value hung um ding, sports lang them jouse a value hung um ding, lekha them jouse jong tohna nei soh kei ding. Ti hi imang hil lou diu, kinem lal lou hel a, taona toh tho a nahung pon diu, TC vang chu tukum imu diu, nomtah a hi, akho kho hi, khopi sugut diu. Ti hi nahet nom diu jeh a kan sei hi e. Tuhin special number, Mister Paulunmang aphat mun lo dingin kahin kou e. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, ijah jingsau, ihet jingsau hijongle, kalungthim katahsa pumpin tila chun sang e. I program u bana hi vote of thanks ding ahitan, hiche masang chun VYC President pan phat mang dingin kahin kouvin, abana dingin Pu Jangmin vote of thanks sei dingin eina kigin peh u le, tini kihetsah uve. Phat u achaina lang toh, ino toh kilhonin ken themkhat seinom kanei in. Kei hin seinom chu ahile, kipa umin, khatvei nia kipat chun sport nabol uvin, tuni chan hin, tuni function nipi imang uvin. Hichea chun mipi ho jouse thumang tah a nahung jeh uvin nachung u kipa thu kaseiyin, tunia hi kaseidoh lou khat. Tukum 2018 a kipat 19, 20 chan Youth Club member ho hi themkhat introduction kabol nomin. Hichea chu, hiche chu kasei nom ahin. Tua hi themlou tah le chinglou tah a Youth Club ana pule le a, hitobang function kimandohna ho hi Youth Club member ho hi themkhat kaphongdoh nomin. Hiche toh kilhon chun a president chu kei kahin, ka class hi sei ding jong jachat aumin, pawl 8 pass lou kahin na. Abana ka secretary pa hi graduate ahin, ama hi houbung lang toh kisai ahi jeh chun, boina anei jeh chun, Lamka langa kasolin, a secretary nu aumin, hung ding hen lang, ho hung ding o. Ama hi secretary pa loi nu ahi, secretary nu ahi. Abana finance kha Seikhobem, Seikhobem, ama khu Youth Club Finance ahin, chule Information Secretary, Ginmilal, Golang Ginmilal. Ama ahin, chule education lang ahin, education lang ahin, Tualjakhum ahin. Tualjakhum um le hung ding hen lang, ama chu ahin, keiho cheng hi kahiuvin abana, sun umtah treasurer kiti, sumching kiti hi, sun umtah nungah Hoinei. Ama chu ahin, hicheng hin Youth Club, Vungbul Youth Club in 60 hi kapoh u ahin, bol thei dan dan a kabol uva, tunia hiche hung kibol doh ahin, chubana, tunia kaseidoh nom kit khat chu ahile, Guest of Honour Pu Paulal hi, tunia hi Chief Guest hina jong kikou ahi toh kilhon uvin, ama hi ADCC, Autonomous District Council ahin, Churachandpur, ama hi Henglep eiho hou a, akho mong mong ahi jeh a, ama hi ngailu tah a kikou a, aman ngailu tah a eihung panpi u ahin, chubana, thugil tah tah eihilpi u, hiche chu nahon alah dan nathep le naho thu, nathep lou le naho thu ahitai na. Chule Pu Hethong jong hi, ama hi haosa ahina kikou jong ahipon, lamkai ahina jong kikou ahipon na. Ama hi eingailu mong mong uva, akho hina a. Ama hin Chief Guest a hi, hitobanga jong hi koiman akou kha ngailou ahin. Tunia eihon hilai a ipansah theina jeh u chu, ama hi akho ahi. Tunin akho a dinga ipi iseipeh uvam, eiho a dinga ipi phatchom ham ti seinom anei ding jeh a hi ama hin kikou ahin. Tunin tampi iseidoh peh uvin, mi thase ho thase talou ding, mi thanom hon abana thanopna jil ding ti pa chu iseidoh peh u ahin na. Hiche ho jouse iseidoh peh jiuvin, amani chunga avelin kipa thu kahin sei ahi. Ipi hile, bolkhel, seikhel, seilhinglou aum jongle, mipite le lamkai lang hon nin ngaidam uvin, hichan chu kahin seidoh nom ahi. Hello. Tuhin program ban ana cheu hitin, vote of thanks mang dingin Pu Jangmin kahin kouve. Amasapen in, hitobang nikho pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, tuni nikho ho thi le man, nat le sat, lungdon lungjin mi tamtah in ana toh henlang ana um ta jongle, tuni kho a Vungbu khosung mi ahin, area ahin, chule Chief Guest a kholena ina kou ho ahin, Pathen in tahsa damna eipeh uva, anikho te ahi ding bang tah kitup tah a, phat pha eimusah uva, tahsa damna eipeh u Pa Pathen chu avel vel in thangvahna kahin pe masan kahi. Tuni nikho a thu hung kisei ho ahilouleh hiche program hatah a ana lhaipi le ana boipi Youth Club lamkai ho ahin, tuni in mipi natoh kiti hi thil nop ahipon, lamkai ho hi kapahcha in, nafel uvin, akah lah le seisetna chapang ho khat le ni kampau kilom lou tahtah jong najah ding tamtah um ding ahin, ahin, lamkai nahina chung uva lungneo lou hel a, lunglen tah a, ma nan, tia chu pan nan lah uva, kal nahung sonto uva tuni nikho chan geiya hi, hitobang program ho hi khosung kisuhalna le tahsa le lhagao va khantouna dinga hi, machal theina dinga hi pan nan lahdoh jiuvin, amasan Youth Club lamkai ho chunga hin kipa thu kahin sei kahi. Chule mipi ho jong ithungai uvin, ni thum sung ahin, ikimanchahna sung uva hin, toh le tham lang ahin, nikhat itoh lou uva, nikhat ihol, sum le pai ihol lou jongle, aboi ti ihiuvin. Ahin, chuna chunga hin, ikithungai mama uvin, lamkaite thu jong nel lou keiyin, tichun ni thum sung hi iphat man tamtah teu hi gelkhoh, thil dang ahin, eima a dinga hi gelkhoh louva, cha khosung le vengsung khantouna ding ahilouleh, kithunun tah hi, naphat man tamtah teu hi, iman khom uva, itoh khom jiuvin jong, khomipi nu le pa, chule nungah gollhang ho chunga hin, kipa thu kahin sei kit in kahi. Chule tuni nikho a functional president ahin, guest of honour ahin. Kei a ding, kei lam side ahin, themkhat hi hin sei tajap leng. Kanu hi tahsa dammona in, damlouna anei in. Kakipah deh khat hi tuni hin, amani koma hin kana lhai in, amasapen tah in kalung adong in, ka u te, ka pa te nahiuve ti hin, kei jong kiphalam lou hel in kana lhailut in, Pu Paulal in ahin, ahile, aman jong gelkhoh tah in, tuni nikho a ka khosung ahi, ti ahi. Agelkhohna bang tah in kei jong achapa bangin, asopi, a u anao bangin eina gel in. Kahahsatna kasei ahile aman jong, o, huti ahile, tujan phat asot tan, geh in lang, jingkah le, a ipi pi le jingkah le kimu taite tin, kei jong a in a jan khat kaga geh in, tichun Pathen in tahsa damna eipe in, khovah pha kani hon eikaitho uvin, tichun kakihou hon in aman jong, kei jong tulai tah hi farm nei kabol le, sum le pai lang hi kaboi kahahsa thim in, a ipi le hiche hi nana kipansah nadi tin, dangka 10,000 eipe in, kakipah mama in kahaimil thei pon, ken jong katoh thei pen, kabol thei pen, i vadunga um nga hihen lang, vachai jongle khatvei beh peng kati hi. Kana kitep le, kana gel jing ahin, tuni chan gei in kana bol, kana lolhin peh theina hi in, kakiphalam mama jeng in, amel kamu teng jongle, ti bou bou hi, kei le kei lunggel hi, kei le kei hi, gucha del louna jam e ti tobang in, kei le kei kakigel doh ji in, khoh mama jeng in ahin, aman eingailut nau, tuni nikho chan gei ahi, eingailut nau, asan dan le, thil dang toh te louva, tuni nikho a, aboina, ahilou le akin, chom chom hi dalha a, chilai khosung, vengsung, hon lhom chai jongle hin gelkhoh tah hi, kalang sonpi a, present ho ahung nei thei ho hi kagel ahile, ama jong hi tuni nikho hin, atoh athamna hin, ahilou le, alunggel, angaito, abol athamna jouse hin, khomipi ho le Youth Club ho thakhel in, Pathen in phatthei boh tahen ti chu itaopeh nau hihen lang. Chule, functional president jong hi, ama jong hi thil phadei tah ahin, ihe uvin, ahin kei tobang hi, ama jong thu hi, alunggel tobang a iseidoh theilou, seidoh themlou ti ding ham. Ahi tet tet ahi, thil hi chu apoh poh nat ahin, tuni hin i khosung u ave in, aman jong phat sot tah a kipat a hi ana poh nat jing. Chule ka gamsung, ka khosung, ka veng sung ahi ti hi, tuni aman jong chen tah in, tuni kho in aseidoh in, thuman pha tamtah tah, ahilou le i khochen dan, i khosah dan ho, u le nao kah i hinkho man dan ho jouse ve ji in, kala le mi vetda ahilou le, ajou in jong, ho i kikhen uva, i kigop dan thu ho asei in. Mi tamtah in nu ahilou le pa tamtah in thidoh le, ati jong i um mai thei diu ahin, ahin, thilpha hi, thilpha bol ho hi min koiman akihethem pon, thilpha kibol teng le Satan hi ahat in, aseise doh ding ahilou le, asuse thei ding, tuni hin thilpha Pathen le Satan hi akijot khom jong ahi toh kilhon ahi, tuni hin aseidoh hon jong tua hi i seikhelna ho hi Pathen koma hi ngaidam i kithum uva, ama a dinga jong phatthei Pathen koma hi i taopeh diu ahi ti hi, i kitepna nom u le, chule aman thilpha tamtah chi khosung hihen lang, i area sung u hihen lang ahilou le, nam sung hijong le tuni hin khantouna ding, machalna ding ahilou le, i khosahna ding chan chan gei uva hi, thil ho ahin seipeh ho hi tuni hin kisan thei chet dingin tunin Pathen phatthei boh peh hen lang. Chule ama jong hi tuni nikho a hin, angaito a nam, natohna hihen lang, ahilou le area sung a thilbol atoh atham alunggel jouse hi lolhinna le damsotna anei theina din, khomipi le Youth Club ho thakhel in keiman Pathen henga hi, i taopeh nau hihen lang. Chule sei dia kilom tah tah kan sei kha lou jong hung um ding, ahilou le sei lou dia kilom jong kan seidoh kha um, hung um mai thei, hung um ding ahin, chia hin angaidan, asan dan hi neina thepeh diuva hi kahung tao son son ahin, Youth Club President in jong tamtah seidoh tan, tuni nikho ho, i gel ahile, mabana thil hung lhung ding ahilou le, itobanga hin i khosung u hi i khantousah uva, ahilou le itobanga hi, i che khom, kal i son khom ding ham ti hi tunia hin, Guest of Honour hihen lang, Functional President hile, tamtah thuman tamtah ei seidoh peh tauvin. Chu ho hi tunia hin, nang le kei hin i jui thei got u, i jui u apoimo ahi ti hi, avel vel a hi tunia ken jong, kipah thu seina hijongle, kan tepna nom son son khosung nu le pa Youth Club ho kan tep nomna son son ahin, kichep golse ajouvin in, Functional President asei bang chun aphat ding kon cha chan eiho, eikho hi i thanom uvin sei kha an sa, asei kha kasa lheh jengin aphat ding kon hapta khat ahilou le ni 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 khat um kah in i kipei chol chol uvin ti jong hi, mi jong hi, kinga jou behseh lou ahin, i thanom ham i ti jongle anung jongle hin kigel khoh beh lou, tournament khat ahung um ding ahile kigong chol chol, anung aban athip le kithip ahin, tunung tuban teng le chutobang hitalouva, chi program i nei u, amasapen nia Chief Guest Pu Akom in eiseipeh, chi jong hi ina haimil louva, kum kit le ground jong hi i dam uva ahile i nei thei diu ahin. Kipa umin chi hi, chi jong hi taona ahin, khosung nu le pa ten hatah a ina gel uva, i nei thei uva, field ho hi, ground ho hi phatah a i nei thei teng u jongle, chi teng jongle hin, khantouna hi, tahsa lang hile, lhagao lang hile, tu sanga hi i nei jo theina diu hi, hatah hin, tunin nu le pa, nang le kei mopoh ahin ti hi, tunin nang mopoh ahin, kei mopoh ahi ti hi, athah thah i kigel doh uva, pan hatah a, thase lou hel a pan i lah thei, i lah chet diuva hi keiman jong kan tep nomna son son ahin. Tuni hin neh le chah ahin, akisemin. Ti jong hi, thase lou hel a ana kinganse ho lam, mess langa hin pa, Pu ti di tan tin, Pu Mangminlun ahin, Pa Thangjakap ahin, jani in akisolna hi nel lou hel in, Kokta langa hin, Koktabong lang, Koktabong a tui e kiti jeh chun, amani jong alhai jel uvin, pung 4, khovah nailouvin, akipan doh lhonin, afel mama lhonin, Kokta lang hi aga delsuh uvin, lolhing tah in, janni pung 10 masangin ahung lhung kit uvin. Fel tah in tuni nikho jong neh le chah ding eisempeh uvin, meisal a, tuisal a, chan geiya hi, amaho jong, keiho jong kapan theinau ahi, ti hi, thase louhel a hi, kinganse nau dungjui uva hi fel tah a pan eilahpeh jeh uvin jong, Youth Club ho thakhel in kipah thu kahin sei kit in, ibonchauva hi tunia hung kalsong ho jouse hi, koimacha hi ache thang in langa kile umlouva, tuin tui tahih jongle neh ding don ding akisem ho hi kipah le thanom tah hi, ankong isohkhom chet dingu, Guest of Honour hin, Functional President ahin, ibonchauva hi inehkhom chet ding ahi ti hi kahin sei nom kit ahin. Chule, tuni nikho a program a jao jouse, thol louhel a panmun hung kihom ho jouse hi, ipanmun chet u hi ilo thei jeh uvin jong, ikithungaina chung chon uva hin, avel vel in kipah thu kahin sei kit in, tuni nikho a hin Chief Guest ho thil kipe hi kavet ahile kati ana ja in. Ahin, gel khat a igel teng le, koima bol kha lou, pon ahilouleh, thil mun dang dang a hin, pon ho jong tamtah hi ana san nau jong um tan tin, tuni hin, chem akipe ho hi kavet ahile, ahoi jong ahoi in, adei le deilou hijongle, memorial khat ahin, tuni hin aman hon jong, kitup tah a hi, eina kipe uva, Chivungvu function kimanna ahin, present ahi ti hi, kipah tah le ngailu tah hi, phatah a eina kiptup peh jing diuva hi, agou khat uva eina neipeh diuva hi, kahin tepson na nom nom ahin, ipi le, seithem lou akihin, chule kasei hai, kahin sei hai deh chet in, Buljang a upa pu jong hi, Chivungvu kin ahin, houbung kin ahin, ahilouleh tahsa lang hijongle, akikou teng le ama jong hi, akoute sang hi ama hi ahung kiphalam jo jin, akoute hi kile phat lam um kasa jo ji, kasa jo cheh cheh in. Tuni hin ama hi fel tah ahin, kin akinei seh le Vungbu hon, kin akinei seh le upa kinei lou jeh chun, ama jong hi ngailu tah in akho bangin agel jeh in kavet ahile kipah um kasa in, tuni hin aphat man tamtah hi dalha a hilai mun a hin, vangthumpehna khosung tahsa lang hile, lhagao lang hile khantouna ding, vangthumpehna hi eineipeh jeh in ama chunga jong avel vel in Youth Club ho thakhel in kipah thu kahin sei kit in kahi. Tunin ama jong hi Pathen in ache achan a angai thil ngaito atoh thamna hin Pathen phatthei boh hel lang damna toh umpi jing tahen ti hi itaopeh nau hin tin, seilhinglel, seikhel, bolkhel, sei dia kilom tahtah, seikhah lou um jongle, tuni hin present eibolpeh, tha le jung eina senpeh, fel tah a, tomngai tah a eina bolpeh, thil poimo pen kahin haideh chet kit in, tuni hin ipau, social mi mama, ama jong mistri, tuni hin tem, ichem ho, iprize ho eibolpeh, nal tah a eina sempeh, Pa Haoneo jong hi kipa um kasa in, tuni hin natha najung u hi, ichalou hela Chivungbu kin gon, Youth Club ho a dinga hin, Vungbu ho a dinga hin, natha ichalou a, meisel a ahilouleh thisa kisuhkhah theina mun a hin, nangman natha najung neisenpeh a, tuni nikho jong hi, nangma tahsa ngei a hin, hilai mun a hin nahung jao thei jeh in jong, nathilpha neibolpeh na chunga hin keihon jong bolpeh thei dang kanei pouvin, hijongle Pathen in nang jong hi natohna hin, hin mapui in tin Pathen, chule nathil thahatna, bol theina chi sanga phajo le hoijo Pathen in phattheina boh tahen ti hi kan seinom ahi in, chule sound system langa jong akithum ni in, itlou vela kiphal tah a sound lang ho jong hi kitup tah hi nei got peuva, kilom tah hi, aging di, sound aumlou ahile thil, tulai thil man jong hi abulhing thei pon, tijeh chun sound lang, sound system ho jong hi tom ngai tah hi, itlou hela chibungbu thil kigonna function na hi nung present sah uva, chule camera ahi in, camera ho ahi in, nangho jong naphat mantam tah teu dalha a, hilai hi lhonlhom cha thil neocha kabolna chung uva hin, lentah neisopeh na chung uva hin, thil kigong ho jouse nangho jeh a kilolhing ahi ti hi mit a le atah a amu, kimu thei jeh in, nachung uva hin kipah thu kan sei in, ahung khom ho jouse outside mi hihen lang, ahilouleh khollen a hung kikou ho ahi in, ahilouleh khomipi ho ahiuvin, ibonchauvin Pathen in damna le hatna, chule mabana vang eiboh tahen ti hi itaonau a last a kaseidoh nom ahi in, seikhel, seival, seidia kilom, seikhalou, seilhinglel ho hi alhing tobanga hi neigel peuva, neisanpeh diuve hin ti hi a last na kasei nom le kataona nom hi chan chu keiphat hitante, kakipah e. Tuhin phat kha taona mang dingin Pa Holkhogin aphat mun lut in kahin kouvin, hiche masang chun ama hung kigot jing laiyin, tuni i program uva conduct kahina sung uva bol dinga kilom tah kabol kha u, bol lou dinga kilom tah kabol lou um kha ahile, kingaidam ute ti chu mipi ho le guest ho jah a ngaidam kahin thum u ahi in, tuhin Pathen jana in mipi ho jouse ding utin, phat kha taona mang dingin Pa Holkhogin aphat mun lut dingin kahin kou e. Pathen henga ana tao hitiuve, tao hitiuve. Vana leiset hin sem a kihou jouse, ahin sem a hing jing a kikhel ngailou ka Pathen, Hepa. Nalungsetna ngailutna kidang tah neichan uvin, tarik 28 na pat a, Pakai. Ceremony kaman ni uva kipat a tuni ani chom chan ni achai ni chan a hi. Thina da te ging louva boina jat chom chom ho toh nei chom khan uva. Tunia hi Pakai chulai muna ka program te ho chai thei ding dinmun a neikoi tah jeh uvin jong kakipah uvin namin theng loupi kahin thangvah kit un ahi. Pakai Pathen toh kikhendoh kit ding kahi tauvin, kakikhendoh nung teng jongle ache le ding, ava le ding, katoh ding, katham ding ho jouse chunga nangman lhagao khat cheh eiumpi ding tiuvin keiman thunglel hat lou pen tah le tu kaphat chai kon uva. Nahenga napanpina ngaicha kathum kataona ho hi kasena le kamona ngaidam in kathum phatthei neiboh peh uvin tin chonse kathi laitah uva thisan mantam tah hung lhatdoh u ka Pakai Jesu Christa namin theng pat a kathum ahi. Amen. Yes, so lim kikap ute, camera in na. DSLR lim kikap ute. Camera, camera. Family, family. Bye bye. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachatna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu hatchomna Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka